Гәылрыԥшь араион аҟны узқәаарыхуа адгьылқәа ахәҭакахьала ицәаӷәатәу 800 гектар иреиҵам. Урҭ аус рыдуларазы аҭыԥаҿ ирымоуп амашьына-технологиатә станциа, аҳәынҭқарра иаанахәаз атракторқәа ахьгылоу. Беслан Џьапуа еиликаауан дара ааԥынтәи аусурақәа ирзыхиоу, ирзыхиаму, атракторқәа зегьы акәаҭанақәеи ицәаӷәоу адгьыл ачалтгақәеи рымоу, ирымаму, дара атракторқәа рхаҭа акы рыгу, ирыгму. Ааԥынтәи аусурақәа ацәаӷәарақәа ауп, уажәы аԥхьа усгьы игылоу ҳаиқәшәоуп, нас, заиавкақәа шыҟало еиԥш, егьыс ҳаиқәшәарыз ҳаиқәшәоуп, ҳтехника иҳамоу, нас аремонтқәа зҭаху ауп, егьи зҭаху ауп, аха ҳҽеиқәыршәара ҳаҿуп хәыҷ-хәыҷы. Иҳацхраауагьы нас аҷкәынцәагьы ыҟоуп, егьуп, нас анахь аминистерство аҟынтәи уахьгьы иҳацхраауеит, арахь. Ну, ҳаргьы иҳалшо ала абас ҳҽеибыҭара ҳаҿуп, ҳаиқәшәоуп, ацәаӷәаратәи аус алаҵара зегьы иаҭаху, нас анхаҩы ииҭаху аус азын, иахьазын ҳҽеиқәыршәаны абас ҳааиуеит. Очамчыра араион аҿгьы иҟоуп амашьына-технологиатә станциа. Уажәы акы згу атракторқәа рыҟаҵара иаҿуп, иааидкыланы урҭ зегьы анхамҩатә усурақәа рынагӡара иазыхиоуп уҳәар алшоит. Иахьатәи амшала Очамчыра араион иҳамоу амашьына-техникатә станциа ижәбоит, араҵәҟьа, нас аҷкәынцәа аус адырулоит, ртехникақәа еиқәдыршәахьеит, иара атракторқәа иахьа 17 трактор еиқәшәоуп, ацәаӷәарахь иҭыҵыртә иҟоуп, уи аамышьҭахь абар абри амчыбжь алакӡан даҽа хы тракторк иҿаҳкаартә ҳаҟоуп, урҭгьы ҭыҵуеит, аусура иалагоит. Беловскәа аамышьҭахь, уи аамышьҭахь агусеница змоу атрактор ҳамоуп, ари атрактор Кировец ҳамоуп. Ацәаӷәара иақәнаго атехникала ҳаиқәшәоуп. Ну, нас амыругақәа, акәаҭанқәа, егьиқәа иҳақәу маҷ-саҷқәак ыҟоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, уи азыҳәан иаанаҳкылом, аус ҳауртә ҳаҟоуп. Тҟәарчал араион амашьына-технологиатә станциа гылоуп Уақәым ақыҭан. Уи ашҭа ацәаӷәареи ачалтреи ирзыхиоу атракторқәа ҭагылоуп. Астанциа аиҳабы игәамбзиара иахҟьаны дышьҭоуп. Беслан Џьапуа иҳәеит ари акадртә зҵаара араион анапхгара ақәыршаҳаҭны лассы ишыӡбахо. Галтәи амашьына-технологиатә станциа аҟны иахьаҵәҟьа аусура аҭыҵра иазыхиоуп атракторқәа 18, макьаназы еиҵазырхо ҳәа акгьы ыҟам. Аха араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы иҳәеит, акәаҭанақәа лассы-лассы ианыԥшуа шыҟоу, урҭ рыхәгьы мариаӡам. Убри аҟынтә иазыԥшуп аҳәынҭқарра аҟнытә афинанстә цхыраара. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит, иааидкыланы атракторқәа зегьы ацәаӷәарақәа рымҩаԥгара ишазыхиоу. Уажәраанӡа аҭагылазаашьа иаҳдыруан иҟоу, ишыҟоу ирыгу нас, аха еиҳарак иаҳбар ҳҭахын ҳалала, убри аҟынтә иахьа ари аганахь ҳауп, уаҵәы Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа араион ахь ҳцоит. Аҭагылазаашьа абарҭ амашьынатә технологиа станциақәа. Абарҭ роуп иаҳараӡак абарҭ апроектқәа мҩаԥызго, аус зуа абри ацәаӷәара, алаҵара, абыржәтәи аамҭа ааԥынтәи аусқәа. Ну, аҭагылазаашьа атехника иҟоуп зхара. Ҳаԥсны имҩаԥаҳго аусқәа анхацәа рзоума, егьума, иазхаша атехника ауп. Даҽакы иуҳәаша, нас, рҭагылазаашьа, нас, ижәбоит шәахьахәаԥшуа, ахыбрақәа рыгуп, адәы иқәгылоуп ҿыц атехникақәа, нас, иагу амаҭәахәарқәа, егьиқәа хәыҷык еиӷьӡом. Ҳара убыс макьана ахә иацымҵаӡакәа 3000 мааҭк гектарк ацәаӷәара азыҳәан ҳәа ишыҟоу еиԥш, алаҵарагьы зегьы ацаны. Сара уажәы ҳахьааз егьыз, нас, ахатә тракторқәа змоу ишыҟарҵои, ҳа ҳтәы ишаҟарҵои еидкылан ҳахәаԥшуеит, 2-3 нызқь мааҭ рыхә еиҳаны иҟарҵоит ахатә тракторқәа. Ҳара аҳәынҭқар иатәу атехнологиа станциа иатәу атракторқәа убри азоуп абас иаҳа абри ахә шьақәыргыланы иахьҳамоу, хәыҷык арҿиара зырцәыцәгьоу. Ацхыраара хәыҷык раҳҭароуп уажәы, нас ҳгьежьырагьы, аҳәынҭқар аиҳабыра анаҳәара ҟасҵоит, ҳбиуџьет рыдыркыларагьы, џьара иахәҭоу маҭәахәқәак, егьиқәа џьара бырбалқәак, зҳәаз еиԥш, абырбагышқәа, маҭәахәыма, егьума акыр азаахәатәуп, ирыцхраатәуп. Тҟәарчал араион Мхәыр ақыҭан аусҭкылаҩцәа аҿарацәа аԥсуаа адгьыл қьырала иганы араса еиҭарҳаит. Иҳаҩсыз ашықәсазы иара иаанашьҭит раԥхьатәи аҽаҩра. Араса еиҭаҳауп 96 гектар иахьаҵанакуа адгьыл аҟны. Ари апроект 2012-13 шықәса азыҳәан абри 1400 гектар адгьылқәа абаҳчақәа наԥаҳҵоз, убысҟан иаҳҵаз проект убысҟан 2013 шықәса рзыҳәан еиҭаҳау тәоуп. Нас сара ари апроект ибзиахаз апроектқәа ируакуп, избанзар, нас ҳара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара роура ианаҟәыҵ, уи нахысгьы дара абра еилоу аҷкәынцәа, дара рхатә џьабаала, рхатә харџь аҭнҵны идмырӡеит, абра 1500-нӡа абас иааргеит. Убри аҟынтәи ари апроектқәа абас зыԥсы ҭоу проектқәоуп, иҟаҵатәыз проектуп, анаҩсангьы ацхыраара аԥсыхәа ахьынӡаҳамоу ираҳҭоит, ара аус адулага, аҿыхгагьы инҿыхлак ашьҭахь араса арыцқьагагьы қәа, нас убри наплакык дыргыларц ргәы иҭоуп, убрагьы ҳалшозар ҳрыцхраауеит, нас аус иаҿу ииашаны амҩақәны аус иаҿу ауп арҭ, убри аҟынтә ирыцхраатәуп. Ари аҩыза арасаҭра ду абара аџьабаа маҷымкәа иацуп. 36 000 шьапы араса ибаҳатәуп, еилыхтәуп, иара убасгьы игылоу аҳаскьын рхәны иқәгатәуп. Аусҭкылаҩцәа ирҳәеит уажә гәҭакыс ишрымоу ауасақәа аахәаны ранҵара, избанзар ауаса араса шьапы иаԥырхагам, ианҳәуа аҳаскьын ауп иафо. Аусҭкылаҩцәа аҿарацәа убасгьы ирҭахуп арасаҭ зырҳәуа амыругақәа раахәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.